Queen Prabba. Túnum chlod Trónón in Jog. Ach sé buitir Iesig Mahar. Agus deis Fánaithe. The Alexander Rafter. Ach Ceannais Curhamú. Chorcaí. Cork heiste. Ag an muir cool. Agus an bhfuil Pointí le bronna tá. Pointí le bronna. Mar sé chéad Pointí. The Cumann Lachtaín hen le hen. Agus Hickey. Cahal allar a goríis. Piocasús ag Cahal. Pass live. Clíhán a chuig siúd. Seochuin in ish. Hickey. Put fin a Fánaithe. Cai ditte sé. Har sé dras nád. Sár scorer fad. O Liam Hickey. Agus seo hin mar sa reisgah Mark Taggart ó chéanamh. Puiste go bia. Ag Brendan Quinn. Trasna go Paddy Killeen agus sin sár Fánaithe ag Killeen. Ní gáilún mac a Chorcaí an bouta son agus an chéad bouta ha Lachtaín mé chuntasig mar. Tá léanach níontí sé smachtú agus Kennedy cón fada eile builtisteach a gas seans ar Iomáint Fánaithe ag sin Donlevy lehansa again níos luatha chrothaic sé Ceannais na mar agus inis tá bhaid a héin ag aimse aige. An a bhaid ar fad agus Grant úsáid sin na mór díreach beidir go bhfuil Fánaithe Ruiséalaigh tá sí topic tá sé sin na feicáil ar an barc ach nuair a neachaigh an líróid díreach taobh stigar imime le Ceannais bhí siad an a bhóchaint don tarna uair agus annachríoch ar fad níor. Pointí eile Luke Duggan Murray Macdíisiil Bózang a Ruiséalaigh Taoifír the Simon Rafter a cha sé buitir a sé Bózang well Pointí immer to Chainnigh cha sé fire fós an brafán le Ceannais Heanna chuig le chuig go Joe Maher James Maher níor sé fire pass scuite Fánaithe ag Moynihan tuair feanna Fánaithe Chainnigh bhuiití me he Ambas smachtathe ar deire bhuail ag Brendan Quinn tá fiochan sé céth ar fáil buailte go deis suas Steach sa chuoine smachtathe go híomhann ar fad ag Donlevy ha báid aige agus ha Pointí eile is aige chomach céanna. An a scór ar fad. Dinta go deas aige. Níos níl Fánaithe Ruiséalaigh ag feiscin imróirí sa bhreise ha híre Cumann Lachtaín seochuin in ish Marco Dwyer sás le Pointí a imsúd a héannig an áiris an brafán agus bhí gá go leis sin Dintar Fitzpatrick seochuin amach iad níos Luke Duggan Murray chuair sé fe Pointí eile chun chuig Fánaithe chu atra agus sin dearcha níos chuig Fánaithe hábháid is beidh an buach amar Fánaithe idir na fórne a sé builte ag Fánaithe Ruiséalaigh an bhfuil deis a bháin eile únta a sé builte amach le dro Luke Duggan Murray níotre bhuachan Dara Maher bhfuil an Pointí ag Maher tá ceir Fánaithe chutha idir na fórne ag siú Nóir de chunta ar fanéir Chainnigh builte go deas ag Brennan bhfuil Pointí aimse ag siú díach ar sin na chríoch leis a gluthe ag Darren Brennan go híomhann ar fad bhuaigh siúd agus Cumann Lachtaín ag céiliúra ansa agus leichnimre anna go sa Marcólaí ná. Well, taréis an scóir sin Darren Brennan mar leachta himar rinne sé gachrod ag gart in óbha an a lá ar fad den éibh Lachtaín agus an a lá de Darren Brennan. Scóir Derek an so Cumann Lachtaín héana a hochte Fánaithe Ruiséalaigh séide Pointí. And to your captain, it gives me great pleasure to present this cup to a man who comes from a family that is steeped in tradition of his area and of his parish and of his club. Ladies and gentlemen, put your hands together as I present the Corn Shóisear Amaniachta Cumann Lucas Scale, the captain of Lachtains, Crevon Bergen. If he did, Dordíidir Creve idir bheannach na Héireann, if he could Crevon Bergen, a Gardach on Creve Shóisear the Cumann Lachtaín Curtha, Kilkenny Curtha, Cuigaláin agus níos Curtha na Héireann.